Хакасия чоннар аразындағы культура кіні 10-ҷы проект араласчыларын удурлапча. Эксперттер килгеннер, оларнаң чайаачы чииттерні паза хабарҷыларны культура министрі Светлана Окольникова республикадағы музейде таныстырған. Проектті Россияның саблығ культура тоғынҷызы Юлия Большакова сағынып алған. Аның ӧӧн пӧгіні аймах чоннар аразында культура палғалызын тыыдарға. Хакас чирінде тізең пурунғыдаң читкен паалаҷаң чоохтарлығ ис-пайны, алыптығ нымахты хайраллап, соондағы тӧллерге читірерге кирек. Мының алнында полған на аалда теедек нымах ысчаң, хайлаҷаң устарны чон нинҷе-нинҷе хараа пос хулаанаң тыңнап одырҷаң. Ол оңдайны тастабин тут парар кӱстеніс иділче. Мағаа даа хатап ис полған, хайди пір ысчылар нымахтар, ӱнетін турда сірернің алнында сағын пирзін. Амғы туста пістің алыптығ нымахтың кибірі уғаа тилер, чай, алтында турча, я, піс аны пастап аны 78 чыл ӱгренерге, че чылзы піске ӧӧркі хазнаның пастыхтары кӱстенчелер. Полыс пирерге, ахчанаң хайди-да идерге, пайрамнарда, сағынчам, чииттер амғы туста кирек сірерге, пар-чох устың кӧмезіне кірер алыптығ нымахтың ӱлӱзінзер. Чоннар аразындағы пастағы культура кіні Волгоград городтағы хумартхы комплексте азылған. 10 чыл пазынаң даа аны улуғ аарластаң сағысха кирчелер, теен проект пастағҷызы Юлия Борисовна. Чыл сай Россияның культура министерствозы пис иң артых регионны таллапча. Хакасия пу проектке пӱӱл ӱзінҷі хатап кіріп алды. Прайзына ла андағ ӱлӱс тӱспинче. Постың узын казах, хырғыз паза узбек нымахчылар кӧзідерлер. Ідӧк хости регионнардаң аалҷылар килчелер. Программа уғаа улуғ, хынығ, и прайзы, кем пеер килер, кем алыптығ нымахтаң хада айғасча, кемге ол хынығ направление, ол может пеер килерге, истіп аларға, чоохтазып аларға прай делегациялардаң хада, пісер килче Киргизия, Кыргызстан, Тыва Республика паза Алтай Республика. Ну, пістің Хакасияның ідӧк поларлар чиит исполнительлер. Проект араласчылары Хакасиядағы искусство колледжінде чыылысчалар. Мында мастер-класстар пирерлер, тигілік столлар кистінде культура сурығлары ӱзӱрілер. 29 июньда Хуртуях тас музейде алып нымах хараазы иртер. Наталья Табакова, Арсений Симонов, хабарларға.